quella chì vulia fà a Starock, è cusì. Ella s'hè messa à cantà fighjendu a télé è vole cantà per passà à a télé. A so ambizione, diventà una pippola. Hà principiatu à cantà in i karaoké. I so mudelli sò i canterini corsi ch'anu riisciutu, è di sicuru li piace a grande musica francese. S'intrena in casa soia. Je vais te faire une petite... Non, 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 ça c'est pas rock. Face tutti i casting è sunnia d'esse pigliata. Samantha, 25 ans. Vous chantez à Compagnie Créole. Aio, aio, chica chica tai, chica chica tai. C'est cela que nous cherchons. Rendez-vous au Pavillon Moultard. È hà sempre una canzona piaghjulosa à cantà vi. I always love you. Hà una chitarra, ma ùn sà micca ghjucassine. T'es trop nul, sors un peu de ta bulle, tu fais n'importe... L'estate face tutti i cuncerti, tutti i festivali. Il y a de bons concerts quand même. È tutti l'anni và à vede à Morane. Hà pruvatu di fà un'adattazione in corsu. È mi portanu sinu à mezanotte. Cuntribuisce à u scumpientu di a Fête de la musique. Hè cusì quella chì vulia fà a Starock, è u peghju hè chì un ghjornu anch'ella passarà à a télé. Un peu de culture maintenant.